Hello guys, welcome back to my channel. Kali ini aku mau bikin license squishy collection. Jadi sudah pada lama-lamain video, ayo kita mulai. Oke, jadi yang pertama aku punya ini. Ini slow rising. Ini aku punya unicorn. Captain Claw. Adalah Puma Bagel. Biasa menurut aku sih ini bukan ini jumbo adalah Puma Bagel. Oke, aku cuma bilang jumbo adalah Puma Donut ya, tapi sekarang aku udah tahu namanya jumbo adalah Puma Bagel. Ini selanjutnya aku punya jumbo makaron yang roti. Selanjutnya aku punya long bread. Selanjutnya aku punya package, ini license semua ya. Super Jumbo Milk Butter, Mini Milk Butter, Eric Corn, ini yang jagung bakar, ini Eric Banana. Ada pineapple in the box. Ya, dan 410.000. Oke. Pineapple in the box. Selanjutnya aku punya ini apple. Kita kreatif apple. Tapi ini bukan yang golden, ini yang yellow. Slow. Selanjutnya aku punya apple lagi, tapi ini yang warna merah. Sama mereknya Cutie Creative, tapi lebih ke warna kuning. Selanjutnya aku punya ini I Blue Milk Butter yang aduh. Ini ada teksnya. Selanjutnya aku punya ini lagi I Blue Milk Butter, ini lebih slow. Ini gak bisa dibuka soalnya aku udah double. Ininya pak itu putus gitu. Ini teksnya Bochen Kitchen lebih slowan yang di rumah. Selanjutnya aku punya I Blue Milky Duel. Ini udah rare, udah jarang mungkin orang menemukan. Nih, selanjutnya aku punya yang ini guys. Ini yang berarti kacang gitu, peanut, album peanut mungkin. Selanjutnya aku punya ini triple Hello Kitty. Aku kurang tahu. Pokoknya ini triple Hello Kitty itu aja yang aku tahu. Ini harganya murah kok guys, cuma 22.000. Tapi ini license. Terusnya aku punya ini Hello Kitty Bun. Terusnya aku punya emoticon bun. Maaf aku agak buru-buru. Ini udah mau habis. Nggak tahu,
Shortcake. Selanjutnya aku punya ini Kitty Bun, Hello Kitty Bun. Yang maskot ini kapibarasan sendal tidur gitu. Aku nggak tahu namanya apa. Sendal tidur. Nanti aku punya Cafe di End Mini Donut yang yellow sprinkle. Ini aku punya yang Tutti Creative medium mangga. Ini ada acrylic full gitu. Ini buat keychain and case packaging and ya sushi. Oke. Ini aku punya ini guys, replika Mother Garden yang pink strawberry. Ini license ya walaupun namanya replika. Oke. Ini aku punya ini melodi apa ya, bla bla. Terus aku punya sosis. Oke. Ini aku punya ini telur. Ini aku punya ini chipmunk sushi. Ini aku punya ini darer juga. Walaupun nggak tahu. Aku punya ini tawi. Stop. Ini aku punya KPDN yang sprinkle donut yang white. Ini aku punya Rilakkuma macaroni. Ini hard, tapi ini license. Ini jarang ditemukan juga ya. Ini aku punya KPDN macaron. Aku punya mini burger. Aku punya mini emoticon.